taʻemoʻui. Ka lahi taha pē ʻa hoʻo ʻofa taʻefaʻalaua. ʻOku monūʻia pē ʻa kinautolu ʻoku foaki atu ʻi he maʻu mai. Ko ia ʻoku mau kōpano atu ʻa e paʻanga ko eni ʻi ho ʻao. ʻI he fai tāpuekina ʻa e ngaahi nima kotoa pē kuo foaki. Pea tuku ke ʻoʻou pē ʻa hoʻo lāngilangi mo e kolōlia. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. Fakatapu pē siasi ʻi he faingamālie ko eni, ʻe fai atu ki heʻetau fānau, ko e meʻa ko eni ua, ʻetau kiʻi talanoa maʻa e fānau. Mālō. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo fai mei muʻa ni, kātaki ke u fai ha kiʻi talanoa nounou. Mālō e lelei fānau. Ko hoku hingoa ko Heilala ʻAhoafi. I am from the Church of Kaelemioa, and I have the privilege of sharing God's gospel with you. And the story I'm gonna be telling you guys is a story about the men on the roof. So one day, Jesus was teaching his disciples and his followers, and his house was filled, and there was no space for anybody to come through and leave. And there was a man who was paralyzed, and he had four friends. And this man was helpless. He couldn't walk and, you know, reach who could heal him. And he couldn't get himself to Jesus. And he was blessed to have four friends who had carried him, and through their faith, he was healed. And so the story was, they climbed to the top of the roof. They made a hole through the ceiling, and they lowered him down through that hole just so that they could reach, so their paralyzed friend could reach Jesus, and so that he could be healed. And the message for today is, through faith, the impossible is possible. And I encourage you children to keep the faith, and I am totally moved by the young men and women you are, the way you glorify our Lord, whether it's through instruments, singing, praise, like any praise. I'm moved by it, and if I'm moved and I'm only, like, human, imagine our Heavenly Father. And I just, yeah, that is my message. Is through faith, anything's possible. And may the Lord be with you in all you do this year. And yeah, ʻofa atu. Kātaki mai tau. 668 ʻa e himi, 628 numela ke tau hila. Sīsū, ko e ʻEiki ʻo ʻemau moʻui, ʻafio mai ki homau fale tufa, ʻemau tautave ʻo tuʻutuʻuni, mau mateaha ʻo ki ho huafa. ʻEiki Sihova, mou kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai, ke mau ikuna ʻa e tauaheli, tā ʻuluaki ʻetau ʻatamai. maʻu hono ngaahi mālohi. Tau tuʻafanga ho ʻofa fungani. Mole mo ia he lelei fulipē. Sīsū ē, kuo lava ho ʻofa, ʻofa ne fai ki he pala fufau. ʻEmau hiʻoa maʻa e ʻAfiona, nofo ʻo tali ho ngaahi fekau. ʻEiki Sihova mohu kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Ke mau ikuna ʻa e tau ʻa heli, tā ʻuluaki ke tau ʻofa fai. Tapu ki he ʻOtua ko e Taʻehāmai. Tapu pea mo e toputapu ʻo e feituʻu ni. Fakatapu atu Kalaile, fānau houʻeiki. Tapu atu Tokaifangaʻuta, mo Futa Loto Hangana, ʻApi Hala, kau tauhi fonua. Fakatapu ki he ongo tangataʻeiki faifekau, pea pehē ki hona ongo fāmili. Fakatapu atu ki he ongo sētuata, mo e ongo kau ʻave lotu, kau fineʻeiki, kau tangataʻeiki. Fakatapu ki he sētuata pea mo e siasi. Aʻu atu e fakatapu ko eni ki he talavou pea mo e finemui. Pea pehē foki ki siʻetau fānau tupu. ʻOatu e fakatapu mavahe ko e ʻuhinga ko e fāmili foʻou ko Lalonuku ʻi Pulelaʻā. Ke tau kaungā feohi, kaungā malanga, kaungā vahevahe ʻi he folofola tonu. Ka tā muʻa moʻoku ʻa e kiʻi faingamālie ko eni. Fai ai ha kiʻi māfana mo vahevahe. Koeʻuhi ko e ngaahi lēsoni kuo lau heʻetau fānau maʻatautolu. Pea kimuʻa ke fai ai e kiʻi malanga nounou ko eni siasi, ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e ope mai ʻene tauhi, lave ai ʻa e moʻui vaivai ko eni. Fai ʻetau fononga ka ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi ʻa e fakalaka ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua he taimi kotoa pē. Ka koeʻuhi faifekau kuo lave ʻa e moʻui ʻi he faingamālie fekaulau ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakamālō atu. Meʻa pē ʻoku ou laveʻi, ko e moʻui ko eni ʻoku holi ki he tafenga mai ko e vai ola ʻo e moʻui. ʻOku ou ʻofa atu siasi. ʻUhinga ko ʻetau hokosia ʻa e Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina foʻou, ʻo e taʻu foʻou ko eni. ʻOku ou fakatauange pē ke tau fononga ʻi ha langi ʻoku maʻa. Tau fononga ʻi ha potu tahi ʻoku tokamālie. ʻAki pē ʻa ʻetau lotu ki he ʻOtua ke ʻomi ʻa e kelesi ko ia maʻatautolu. To my non-Tongan speakers, welcome to Pule Laʻā Niulii today. Please make yourself comfortable. This is a place for all of us who are believing in Christ, the only God of everlasting, the only Father of thy Savior. Let us call the Holy Spirit together with Pule Laʻā today. God bless you all. Ko e veesi malanga ʻoku manako ke fai mei ai ha kiʻi malanga, fakaʻamu pē ke nounou ʻo fakatatau ki he faingataʻa ʻo e ʻaho. Ka mou fakamolemole, te u feinga pē hoku lelei taha, koeʻuhi ke mahino ʻa e kiʻi folofola ʻoku ou tuʻu ʻaki he ʻaho ko eni. Maʻake vahe 1 pea ko e 24 ʻo e veesi. Pea ko e veesi malanga ko eni ko e foʻi kaila. Ko e kaila ʻa e tangata. Ko e foʻi kalanga. Ko hai kimaua, ʻe Sīsū mei Nāsaleti? Kuo ke haʻu ke fakaʻauha kimaua? ʻOku ou ʻilo koe, ko e Tokotaha Tapu ʻa e ʻOtua. Ko e kaveinga malanga ʻoku pehē mai, mahuʻi mai. Our theme for the day has taken from the Gospel of Mark, chapter 1, verse 24. What do you want with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God. Our text for the day. Come out. Naʻe ʻi ai ha kiʻi tamasiʻi naʻe tupu hake ʻi he Saute ko ʻAfilika. Pea naʻe pehē ni ʻene tupu hake, ko e tangataʻeiki naʻe taki ia ʻi he moʻui fakahīteni ʻi he Saute ko ʻAfilika. Pea ko ʻene faʻē ko e fefine Kalisitiane. Pea ko e hingoa e faʻē ko ia ʻe ʻalu pē ʻeku talanoa, pea ʻe faifai pē ʻo ʻiloʻi e hingoa e siana. He ko e siana ia ʻoku ʻiloa ʻi māmani. Pea ko e nofo atu ko ē e kiʻi fāmili ko eni taki ē ʻi he moʻui fakahīteni, kae Kalisitiane ʻa Mōnika. Pea fāʻeleʻi ʻena tama, pea ko e tupu hake ko ē e kiʻi tamasiʻi. Lahi ʻa ʻene maʻu ʻa e moʻui hala ʻi ko ʻene tangataʻeiki. Ka kuo ʻosi mahino pē kia moutolu e feinga moʻui ko eni. Fakausousa. Kakai pē ia ʻoku nau moʻui ʻaki pē kakano. Meʻa pē ʻoku nau mālohi ki ai. Pea faingataʻaʻia e fineʻeiki he ʻaho pea mo e pō. Kae lotu pē, lotu pē fineʻeiki. ʻAlu hake e kiʻi tamasiʻi ʻo aʻu ki hono taʻu 30 tupu, poto he ako. Tuʻutuʻuni mei ai ke hiki mei ʻAfilika ki ʻĪtali. Ka ko e talaloto ko ē ʻa e fineʻeiki ʻi heʻene sio ki he hanga ʻe he fili mo e faʻahi kehe ʻo kūmoa ʻene kiʻi tama. Ka ko ʻene fakaʻānaua naʻe pehē, ʻoiauē, hoʻo nofo ʻi ʻAfilika pea mo e poʻuli. Ka ko e toe ʻai ē ke ke toe hiki ki ʻĪtali ki he poʻuli ʻoku toe lōloa ange. ʻA ia ko ʻene fakafuofua ki he anga ʻo e moʻui ʻene tama. Siasi, naʻe ʻikai pē tuku e loto e fineʻeiki. Kei ʻalu pē tangataʻeiki ia he hala ʻoku ʻi ai. ʻAlu meimei 40 ko e tamasiʻi, maʻu hono palōfesa. Ka ko ʻene lue mai he ʻaho ʻe taha. Lue mai he kiʻi falelotu ʻoku malanga ai e tangataʻeiki faifekau. Pea ko ʻene mamana ʻoʻona ko e ʻuhinga ke ne hū ʻo fanongo ki he malanga ha faifekau, kae haʻu ʻo faʻu ʻene tohi ke fakaangaʻi ʻaki e Tohi Tapu. Ko hono anga maheni. Ka ko ʻene afe atu ko ia ʻoku malanga e faifekau. ʻOsi pea ne tānaki ʻene ngaahi tali, pea ko ʻene foki mai ko ē, foki ki honau ʻapi, teʻeki aʻu lelei ʻo tangutu hono kaungāʻapi mo hono ngaahi kaumeʻa. ʻOku lele mai e kiʻi tamasiʻi ʻo kaungāʻapi. Lele mai e kiʻi tamasiʻi ʻo tuʻu mai pē ʻi muʻa. Ka ko e fale lau ko ē e kiʻi tamasiʻi, fanongo atu ʻi heʻene ʻuluaki fanongo ko e pehē ʻa e kiʻi tamasiʻi, toʻo hake, toʻo hake, toʻo hake, toʻo hake ʻo lau, toʻo hake ʻo lau. Lau lau pē kiʻi tamasiʻi mo sio mai. Ka toe sio atu e tangata, ʻoku toe pehē pē kiʻi tamasiʻi, toʻo hake, toʻo hake, toʻo hake ʻo lau. Ongoʻi he tangata ʻoku hangē ʻoku tangitangi e leʻo e kiʻi tamasiʻi ʻi hono telinga pea lele. Lele pē ko ē ʻa e siana ʻo avangi e matapā ʻo e fale. Ka ko ʻene hū atu ko ē ʻi fale, sio atu ko e Tohi Tapu ʻoku pili mai. Ka ko ʻene fotu atu pē ko ē ʻo hukeʻi ʻa e Tohi Tapu. Peesi ko ē. Loma vahe 13, veesi 13. Loma vahe 13, veesi 13. Ko e sētesi ʻoku sio hifo ki ai. Tau fai ʻa e laka ʻo e ʻaho ke anga māʻopoʻopo. ʻOua te tau fai ʻa e kātoanga kai pe ko e kona. ʻOua te tau fai ʻaki ʻa e fakalielia mo e feʻauaki. ʻOua te tau fai ʻaki ʻa e fetuʻusi mo e fepehekaʻaki. Ka mou ʻai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoua te mou teke ki he kakano maʻu pē ʻa hoʻomou ngaahi fakakaukau. He ʻe kanoni ʻaki ʻa e ngaahi holi ko ē ʻa e kakano. Pea tuʻu ai e tangata ʻi he potu folofola ko eni. Siasi, mahuʻinga eni e tangata. Ko e hingoa e tangata ko ʻAkositaini. Ka ko hono hingoa ʻoku ʻiloa ki māmani ko ʻAkositaini ʻo Hipo. Palōfesa ʻiloa ia ʻene ngaahi talaloto pea ʻave ki māmani he senituli ko ia ko e kaungā ngāue ʻo Paula, John Wesley, Lutelo, ʻa e tangata ko ē. Ko e mahuʻi, ʻoku mahuʻinga ai ke mahino kiate kitautolu ʻa e lea ko e faitonu ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e fakakaukau ki he mahuʻi, tau sio pē he meʻa faingofua. Ko e mahuʻi, ko e foʻi fika ʻoku kātoa, ʻoku ʻikai ko e toe pehē ia, ko e foʻi fika ʻoku pēseti ʻe 99, 98, ʻikai. Ko e mahuʻi, ko e foʻi pēseti ʻe 100, hala mo e falakiseni, hala ʻaupito. Pea ko e kātoa ko ia ʻoku pehē ni. Kapau te tau sio ki he fuʻu niu ʻoku faingofua. Kapau ʻe mapaki hifo ha foʻi niu, pea te u lea ʻo pehē, ʻoiauē, ko e foʻi niu ē kuo mapaki hifo. ʻOku hanga he mapaki ʻo fakamatala mai kiate au, ʻoku mapaki e foʻi niu, kae toe e foʻi niu. Pea kapau ʻe toe maliu e sētesi ʻo pehē, ʻoiauē, ko ena kuo ngangana hifo. Pea ʻoku hanga he ngangana ia ʻo tala mai, neongo ʻa e ngangana e fuʻu niu, ka ʻoku toe e foʻi niu. Ka ʻoua leva pē ke haʻu e foʻi sētesi ko eni, ko ena kuo mahuʻi hifo. Mahino ʻoku ʻi ai e ngangana, ʻoku ʻi ai mo e meʻa kotoa pē, kuo kātoa ʻa e foʻi niu ki lalo. Ko e fika kātoa ʻo e mahuʻi mai. Ko ʻetau talanoa ko ē he uike ko eni, siasi, ko e māhina eni ʻa e ui ʻa Sīsū. Pea ko e ui ko ia ia, hangē ko eni, fononga mai pē ko ē he matātahi. Lea pē ko ē ʻa Sīsū ki he kau ako, tuku ena. Tuku ena ka ke muimui mai. Pea kapau te mou fanongo ki he talanoa ʻa e ui kuo fai ʻe Sīsū, ko e fika kātoa. Naʻe ʻikai ke pehē ke toe muimui e kau tangata ia pea toe tafoki. Tuku kotokotoa ʻa e meʻa ko ia. Meʻa naʻa nau ʻofa ai, meʻa naʻa nau anga ki ai. Ngāue naʻe tauhi ʻaki honau ngaahi fāmili. Tafoki, liliu, muimui, mahuʻi. Ko e ui ia ko ē. Ko e ʻaho. Mou ʻiloʻi. Ngatu e kiʻi kolo ko eni. ʻOku teʻeki ke hū ha meʻa pehē ia he falelotu ko ē Kāpene. ʻOsi pē ʻene ui, ʻuluaki falelotu naʻa nau hū ai. Pea kuo kamata ke aʻu e tala ki he ʻapi, mo e ʻapi, mo e ʻapi. ʻO hangē ko ʻetau lōnuku ko ē he ʻaho ni. Foʻou. Ko e ngāue ʻetau kau fakataha mo e falelotu pē Niua. Pea kuo feʻauʻautaki e ngaahi tala ki he ngaahi fāmili. ʻOku ʻi heni e kakai. Tau ō ki he sinakoke. Fonu ʻaupito. Ka ko e meʻa ko ē naʻe hoko. Ko ʻenau fonu atu pē ko ē. Fatongia e kaila ko ē e tangata. Ko hai kimaua? Sīsū mei Nāsaleti. Naʻa ko e tokotaha pē. Sianata ko e tokotaha pē naʻe tuku. Ko e lea ko ē naʻe fai kia Sīsū. Ko hai kimaua? ʻA ia ʻoku mahino mai ʻoku ʻikai ko ia ia ʻoku lea. Ko e tā ko e tangata kehe ʻoku ne fakalea ʻa e tangata ko eni. Ko e hā, ko hoʻo haʻu ke fakaʻauha kimaua, toe ngāue pē kimaua, kimaua. Ka toki aʻu pē ki he foʻi sētesi hono tolu, pea toki hunuki mai ai ʻo ʻilo ko e tokotaha pē, ʻoku ou ʻilo ʻe au koe. Pea lolotonga ʻene kaila ko ia. Ke lau lahi ange ʻene ʻunu, mo ʻene kaila, mo e ʻunu ʻa Sīsū. Ofi atu pē, Lomi. Tuku ena, ka ke mahuʻi mai. Kāinga. Ko e talanoa ʻa e Tohi Tapu. ʻA e tete ʻa e tangata. Ko e tete ʻa e ʻāvana. Fute. Kaikaila. ʻAne fiu hono puke. Ko e palopalema ʻEiki, he ʻoku ʻikai ke u fie matanga au mei heni. ʻOfa. ʻOfa hoku tokoua ko eni, ʻoku makalea. Ko e fakatokanga ia ʻo e ui ʻo e malanga ko eni, ʻi he Sāpate fakaʻosi, ʻo e Sāpate ko e māhina ʻuluaki ʻo ʻo e māhina ni. Kāinga lotu, Pemiua pea mo Liuliu. ʻOku ʻosi ʻi ai e meʻa lahi ia pea mo motuʻa. ʻOku tau fononga mai mo ia, kuo ʻosi taimi ke tau mavahe mei ai. Ko ʻetau fanongo ko eni ki he matanga mai, pe ko ʻetau liliu. Ko e taimi ko ē ʻoku tau aʻu ai ko ē, ʻo kapau ʻoku tau fakatomala, ko e kamata ia ke tau aʻu atu ki he foʻi meʻa ko e fika kātoa. Pea ko e fika kātoa ko ia, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha lea ia ʻe ʻai, pe ko e ngangana, pe ko e liʻaki, pe ko e liliu, ʻikai, ko e lea atu pē, kuo u mahuʻi mei ai. Ko e kotokotoa kuo sītuʻa pē mei he kovi. Ian and Hannah, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoua, ko e akonaki kuo fai ʻe he faifekau ko e ʻunga ʻānoa ia pea mo kimoua. Ko e tokoni pē ʻa e malanga ʻi he ʻaho ni, kuo pau ke mo liliu. Ko e fakamanatu kuo fai ʻe he faifekau, mo manatuʻi maʻu pē ko e maama ko ena, ʻoku ʻikai ke ke heke toe ʻi ai ha toe kiʻi hā mai he meʻa ni, ʻoku kakaha. Ka ko e tauhi ko ia, ko e tauhi ke aʻu ki he ngataʻanga ʻo e moʻui, hangē ko e fale. Ka ko e tokoni atu pē fakataha pea mo e kiʻi malanga. Kapau he ʻikai ke mo mahuʻi mei he anga fakatalavou, anga fakatamaiki, mo e ʻū meʻa ko ia, pea heʻikai tolonga homo kiʻi fale. ʻA ia, ʻi heni ʻoku ʻi ai e meʻa lahi ia ke ke hanga ko ia ʻo tuku. ʻOsi e taimi ia ko ia. ʻOfa ho mali, pea tauhi ke aʻu ki he ngataʻanga, ke ke manatuʻi ko e palōmesi naʻa ke fai, naʻa ke fai ʻi he fale. Ko e manatuʻi maʻu pē ʻa e palōmesi ko ia, ko e fuakava ko ia. ʻIo, taimi ko ē naʻe tō ai ʻa ʻĀtama. Ko e lau ki he tangata kotoa pē, ʻoku tatau pē ia mo e mate. Pea talu ai mo ʻetau tupu angahala ʻataʻatā ʻi māmani. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko naʻe ʻikai ke pehē ke ʻataʻatā ʻi heʻetau fānau toki fai. Sio ko e moleʻanga ia ʻo e kelesi. ʻIkai ko tautolu lalahi pē, fefine mo e tangata, ka naʻe uesia ʻo aʻu ki he fānau ʻoku tau fāʻeleʻi. Angahala kotoa pē ia. Kae tālunga mo e finangalo ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea fai ia ko hotau fakatonuhia. Fakahaohaoa ʻi he kelesi ko ia. Ko e ʻuhinga ia, siasi, ʻa e tautau kovi kuo fai ʻe Sīsū ʻi he ʻakau Kalevale. Ke toe kole ki he Tamai ke toe fakafoki mai muʻa ʻa e kelesi ko ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. Fakaʻānaua ʻa e punake, ko e taimi ko ē ʻoku tau mahuʻi mai ai mei he haʻi ʻa e faʻahi. Pea tau ongoʻi ʻoku tau maluʻi ʻi he nima ʻo Sīsū, ʻa ia naʻa ne ʻalu ke tau kia. Tau mālōlōʻanga ia, ʻa ia naʻe lau ki ai e kau palōfita, ko ʻafē ia ke tau aʻu ki ai. Ko hai kimaua ʻe Sīsū mei Nāsaleti, kuo ke haʻu ke fakaʻauha kimaua? ʻOku ou ʻilo koe, ko e tokotaha tapu ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu ʻi he efiafi ko e 591 e himi mo kātaki ʻo meʻa atu ki he himi. Siʻi haohaoa. ʻitāniti. Talamai ʻe he tohi Fakahā ko e kamataʻanga koe, pea mo e ngataʻanga. Ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko e kimuʻa pea mo e kimui pea mo kahaʻu. Pea ko kahaʻu eni ʻOtua ʻoku mau fononga ai ʻa e moʻui. Pea fakafetaʻi ʻOtua kuo fai homau ui he ʻaho ni. Pea mau tali ui ki Pulelaʻā ke ongona ʻa hoʻo folofola. Māhina ko eni mo ʻemau ongona pē ʻa hoʻo ui. Mau ngāueʻaki ʻOtua homau ongo ko e fanongo. Talu mei he kamataʻanga ʻo e Sāpate ʻo e māhina ko eni. Ongona he kau ako ʻa e ʻAfiona, tuku e kupenga, muimui kiate koe. Hoko mai kia Samiuela. ʻEiki ko au eni, fai mai ha fekau. He ʻoku fakaongo atu ho tamaioʻeiki. Hoko mai ai kia Filipe, pea mo Pātolomiu. Tuku ena. Kuo u ʻilo atu koe ki he lolo fiki. Fanongo pē, muimui. ʻAho ni ʻOtua, naʻa mo e tēvolo. Ongona ho leʻo, ko hai tuʻu kimaua? Sīsū mei Nāsaleti. Haʻu ʻo fai homau fakamamahiʻi. Talaange ʻe Sīsū, lolomi. ʻE Sīsū, mahuʻi. Tuku hoʻo faʻa lea. Pea mahuʻi ʻa e tēvolo mei he tangata. Ko homau pole ia ʻOtua he māhina ko eni. Tuku ke mau fakaongo lelei homau ui ki he ʻAfiona. Kapau naʻe ʻikai fanongo ʻa e tangata, ʻikai lava e tēvolo ia ke mahuʻi. Ko homau palopalema ia ʻEiki. ʻOmai ai homau ongoʻanga ke ua. ʻIkai pē ke mau fanongo kimautolu. Pea tā neʻineʻi ke lata e tēvolo ʻi loto ʻiate kimautolu. Ko e ʻikai ke mau fanongo, kae lava ke mahuʻi. Kapau ʻe ʻikai ke mau ongona ho leʻo ʻEiki, ʻikai ke mau lava ke mahuʻi e tēvolo mei heʻemau fakakaukau. Ka ko homau pole he ʻaho ni, ʻoua leva pē ke mau ongona ʻe ʻOtua, kae lava ke mahuʻi. Mahalo ko e ʻuhinga ia naʻe ʻomi ai homau ongoʻanga ke ua, ke lahi ange ʻemau fanongo heʻemau faʻa lea. Ko e pole ia ʻo e moʻui he ʻaho ni. Kapau he ʻikai lava ia ke mau ongona ʻe ʻOtua, he ʻikai lava hangē ko homau kaveinga ko eni, ke mau ʻunuʻunu mai ʻo sio mata kiate koe. Fakafetaʻi ʻemau koloa he ʻaho ni. Tuku muʻa ke ke akoʻi kimautolu ke mau poto he fanongo, kae lava ke mahuʻi e tēvolo. Kapau he ʻikai ke mau fanongo, te mau lata he angahala. Te mau tala pē ko e koloa ia. Kinautolu ʻoku lata he pelepela te nau fakapelepela pē. Kae ʻoua pē kuo nau fanongo ʻe ʻOtua ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ʻe ʻOtua ke fai ʻaki homau pole. Fakataha pea mo e ongo mātuʻa foʻou he ʻaho ko eni. Mau pole fakataha pea mo e fakafetaʻi ʻOtua. Mau ongona leʻo lahi ho leʻo. Fakafou mai ho tamaioʻeiki. ʻEiki, ʻoku mau hapai hake ho siasi. Ko e ʻEiki ko homau haʻa matāpule. Kau sētuata ʻe ʻOtua ʻi he ongo faiʻanga lotu. Pea mo kimautolu kotoa pē he ʻaho ni. ʻEiki, ʻoku mau hapai hake mo e tangataʻeiki faifekau ki he ʻAfiona. Fai mai homau tāpuekina. Kau ʻaʻahi kotoa pē ʻOtua ʻi he fale ʻi Pulelaʻā. Tuku muʻa ke hoko hoʻo fekau he ʻaho ni. Ke ongona leʻo lahi pea mau fakalaulaulotoa ʻo fai ʻaki homau fakafoʻou ʻi he ʻAfiona ʻe ʻOtua, tokoni mai kiate kimautolu. ʻEiki, ʻoku mau hapai hake tangataʻeiki sētuata. Mai tāpuekina mai ʻa e sētuata ʻOtua mei he ngaahi fatongia kotoa pē. Siʻono kiʻi loto fale ʻOtua, uaifi, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Fakamonūʻia mai, tuku ke mau kei tuʻu kalikali fakataha pea mo ia he ngāue ʻa e ʻAfiona. Fai ai homau fakakoloa mo homau tāpuekina mei taimi ki ʻitāniti. Mau lotu kole kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Mau ʻosi pē ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, Feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku mau muʻa ʻo ʻofa he ongo faiʻanga lotu ni, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata.